Hukuk adami berrâ' luar biasa. Engko' serrèng acarèta, kan, akadhi sèttong orèng wali, Hasan bin Sabit. Arèya minal auliya. Sè apasa 60 taon. Rè-saarè maos Qur'an. Minal auliya rèya. Saamponna ollè 18 taon sè sèdhâ, santrèna amèmpè, tapangghi. Nyongkema, "Dhu, Kèyaè, mara napa pangkaddhâ ajunan? Sèra orèng sè lo' nyaksè'è saèna ajunan, Kèyaè? Mara napa rajâna pangkat ajunan?" "Iyâ, engko' èsapora, engko' rajâ pangkat, engko' èbâri' istana sè cokop megah, bânnya' tang istana bâdâ è ghâdhung. Abukka' kabbhi. Kèng sèngko' maso' atotop. Entara dâ' labâng ghâdhung atotop. Entara dâ' labâng ghâdhung atotop. Sampè' satèya rèng engko' 18 taon yâ ghi' lo' bisa maso'. Sè èsapong sabi' malaèkat. Apa-napa, Kèyaè? Engko' tao ngènjhâm jhârum dâ' tatangghâ kaloppaè lo' èpabâli. Jhârum bânnè jhârân. Dâ' ramma mungkin jhârum? Biyasa kan manossa kaloppaè. Arèya lorè marè. Arè kaloppaè, dâ' ramma mon ngèco'? Dâ' ramma mon kal-ngakalè, dâ' ramma mon du'-mabudhu'? Dhâddhi ayo ngastètè, hukuk adami rèya luar biasa ya, jun Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadhihi niyat wa kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin nabiyil habibil mahbub sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ahli baitihil kiram. Allah yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'li darajatihim fil jannah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana wal muslimina bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Faslun fi ahkami nafaqatil aqarib. Panèka pèsa'an dâlem hokomma ngèngonè bhâlâ. Binè, ana', embu', bapa'. Wa nafaqatul amudaini minal ahli wajibatun lil walidina wal mauludin. Dhinèng ngèngonè pang-pang duwâ', nyatana pang-pang duwâ' minal ahli dhâri kalowarga, wajibatun panèka wajib lil walidina kaanḍi' rèng seppo, wal mauludina bân na' poto, bân sè èkaana'. Fa ammal waliduna, fatajibu nafaqatuhum bi syartain. Anapon dhinèng para bapa', maka wajib papana pangèngonè bapa', ay alal furu'. Artèna ana' wajib ngèngonè bapa' bi syartaini kalabân sarat duwâ'. Dhâddhi mon ghenna' sarat duwâ', ana' wajib ngèngonè rèng seppo duwâ'. Apa? Al-faqri, sèttong fakir, lo' anḍi' pa-apa sè koca' fakir, lo' anḍi' kalakowan, lo' anḍi' pèssè. Bhutona 10.000 dhi'-anḍi'na 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, lo' dâpa' saparo. Waz zamanah bân karopowan. seppo lo' bisa alako. Awil faqri wal jununi. Nomer dua, atabâ fakir bân ghilâ. Rèng seppona fakir jelas lo' andi' pa-apa. Atabâ ghilâ, naudzubillah. Bapa' ghilâ, embu' ghilâ, maka na' potona wajib ngèngonè bapa' sè ghilâ ghellâ'. Wa ammal mauluduna, fatajibu nafaqatuhum bi thalathati syara'ita. Anapon dhinèng na' poto, maka wajib ngèngona na' poto ghellâ' kalabân tello' sarat. Bapa' wajib ngèngonè ana', atamba tong saratta. Al-faqru berarti al-faqri sèttong fakir, was-sighari bân kana', Nomer dua, awil faqri waz zamanah, atabâ fakir bân empon ropo. Awil faqri wal junun, atabâ fakir bân ghilâ. Ya, ana' wajib èngonè. Mon na'-kana', na'-kana' sè lo' bâli' arè wajib. Dhâddhi rèng seppo asal hokomma wajib ngèngonè na' poto sè ghi' lo' bâli'. Wa amma la bâli', kakè na' satèya la bâli'. Dhâddhi kakè urusan ngakan la rè-nyarè dhibi', engko' lo' ro'-noro', lo' dhusa. Namong satèya bâdâ tambâ'ân, makola bâli' mon fakir bân empon, zamana ropo, ropo ko ya empon, lumpuh, naudzubillah, lo' bisa ajâgâ. Kamma kola bâli' lo' wajib èngonè. Atabâ fakir bân ghilâ. Wa nafaqatur rafiqi wal bahaimi wajibatun bi qadril kifayah. Dhinèng ngèngonè budak, wal bahaimi bân hèwan embe', sapè, wajibatun panèka wajib kalabân sakadârra cokop. Mon engko' bi' kakè andi' budak, wajib èngonè, wajib èpakanè, dâ' iyâ kè andi' embe', ngarè'aghi. Owan. Bârâmpa tanèngnga, ghân cokop. "Wa la yukallafuna minal amali ma la yutiqun." Bân ta' èparènta'aghi raqiq bi' bahaim, budak bi' hèwan ghellâ', dâri alako dâ' bhârâng sè ta' mampu ghellâ' raqiq bi' bahaim. Artèna, mon malako sapè, malako budak, tanèng jhâ' pas laju. Saarè bhenteng lo' èpaistirahat sakalèng, atabâ anangghâlâ. Mastèna molaè dâri kol 7, jhâ' mongghing alaot 10.30 apa kol 11, bârâmpa biyasana, pas sampè' kol 2, atabâ duka rèbuwâ dâlâ 10 orèng, arèya bhârâng lo' mampu dhusa. Oke, ghi. Mèlana akadhi ator, sampè' nompa' jhârân è paneng-enneng rè haram. Ta' kèngèng kana' sapè tompa', apa-apa neng-enneng. Haram, nyakè' hèwan. Jhârân tompa' pajhâlân. Mon è paneng-enneng, pas èghâbây korsè, èghâbây katoju'ân, haram ta' kèngèng. La nyakè' dâ' hèwan. Berrâ'. Karna ajhâlân rèya ollè ringan. Coba bâng mèkol bâto ka embong, sampè' sapèkol. Bisa. Karna bâ' ajhâlân, agerra'. Jhâjhâ mèkol bâto sapèkol, pas neng-enneng ta' èojhâbaghi bi' kan. Oke, ra bisa. Berrâ'. Arèya. Sènga' jhâ' kè'-nyakè'èn hèwan, hèwan rèya kana' paghi' arowa tokang ngandho' dârâ. Tokang ngandho' dârâ, tokang ngerrap karo èlu, tokang ngerrap sapè. Paghi' bi' Allah Ta'ala, makhluk sè èsakè'è jiyâ ngambâ' neng sowarghâ. Ngambâ' neng bâng-labâng. Bi' Allah, "Arapa ka'dinto?" "Kaulâ ngambâ' orèng sè nyakè'è dân kaulâ." Kaulâ ngambâ' orèng sè ngandhu'ân kaulâ. Kaulâ ngambâ' orèng sè ngerrap kaulâ. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èèdhi. Dhing la padâ dâteng orèng sè anu bi' Pangèran. Sokona sapè, sokona embe', sokona dârâ. Èparajâ bi' Allah ka jibali Tihamah. Sampè' èparajâ padâ bi' ghunong palèng rajâ neng dhunnya. Pas ènyek-ènyek orèng sè ngandhu'ân, ayo mon satèya kolan no, ènyek-ènyek ancor, ènyek polè mara. Nèka orèng ngandhu'ân dârâ, bân polè orèng ngandhu'ân dârâ kan lo' kèra lanjhâng omor, tèngghu ta' pandâ' omor. Orèng sè ngandhu'ân dârâ, lo' kèra lanjhâng omor. Ghi' dhâ-ngodâ la matè. Ngastètè. Orèng nyakè' hèwan luar biasa. "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Tengok bi' Allah, bi' Rasulullah. "La tu'addannal huquq ala ahliha." Apa? "Yaumal qiyamah. Hatta yuqada li syatil jalha ila syatil qarna." Ada ya? Adil Allah. Tèng polè manossa nyakè'è makhluk. Hèwan padâ hèwan paghi' sidang bi' Allah. Ta' bâdâ sè embe' atoktok. Embe' katemmo embe' celleng bi' embe' mèra atoktok. Mastè bâdâ sè kala, mastè bâdâ sè mennang. Paghi' bi' Allah Ta'ala ètuntut, sè kala satèya paghi' mennang, sè mennang satèya paghi' kala. Dhing la marè kabbhi, bi' Allah Ta'ala èpakon dhâddhi abu. Sèngghâ samponna dhâddhi abu. Rèng kafir ngoca', "Ya laitani kuntu turaba." Adhu, arapa engko' mèlo dhâddhi abu nga' rowa. Adâ' dhing la dhâddhi abu, bèrès dâ' apa. Sènga' hukuk sèttong abi' sèttong arè berrâ' è ajunanna Allah kana. Dhing ko' bi' kakè usahalah kaangghuy lo' ngès-ngès ka orèng laèn. Hukuk adami berrâ' luar biasa. Engko' serrèng acarèta kan, akadhi sèttong orèng wali Hasan bin Sabit. Arèya minal auliya. Sè apasa 60 taon. Rè-saarè maos Qur'an. Sunan Auliya rèya. Saamponna ollè 18 taon sè sèdhâ, santrèna amèmpè, tapangghi. Nyongkema, "Dhu, Kèyaè, mara napa pangkaddhâ ajun? Sèra orèng sè lo' nyaksè'è saè dâ' ajunan, Kèyaè? Mara napa rajâna pangkat ajunan?" "Iyâ, engko' èsapora, engko' rajâ pangkat, engko' èbâri' istana sè cokop megah, bânnya' tang istana bâdâ è kènto. Abukka' kabbhi. Kèng jhâ' engko' maso' atoto'. Entara dâ' labâng èttong atoto'. Entara dâ' labâng èttong atoto'. Sampè' satèya rèng engko' 18 taon ya' ghi' lo' bisa maso'." Sè èsapong sabi' malaèkat. "Apa-napa, Kèyaè?" "Engko' tao ngènjhâm jhârum dâ' tatangghâ kaloppaè lo' èpabâli. Jhârum bânnè jhârân. Dâ' ramma mungkin jhârum, biyasa kan manossa kaloppaè. Arè lorè marè. Arè kaloppaè, dâ' ramma mon ngèco'. Dâ' ramma mon kal-ngakal, dâ' ramma mon du'-mabudhu'. Dhâddhi ayo ngastètè, hukuk adami rèya luar biasa è ajunanna Allah. Mon dhusa sè langsung dâ' Allah, ghâmpang saporana, Kè. Bahkan bisa adâ' è lan-jhâlân. Coba, arèya orèng entar ngajhi rèya, kana, è tiap tèngka' rèya ma' tadâ' dhusa. Orèng arè ghâllu è dâlem tèngka' pertama. Tèngka' pertama. Andi' dhusa kènè' sabuluna kolè'. Dhusa kènè'. Arè ghemmet bi' tèngka' pertama. Tèngka' nomer 2 kodhu matadâ' dhusa. Dhusa kènè' ngadâ', la napa sè ya? Ya terpaksa dhusa rajâna èpadâ'. Pokok dhusa sè langsung dâ' Allah. Bisa tadâ' è lan-jhâlân. Arèya. Lè, sè rèpot mon dhusa lèbât rèng laèn, yâ. Dhâddhi sè ampo aghibâ matè kana' sè ampo ngarè'an rebbhâna orèng, sè ampo arasanana orèng, sè ampo afitna'ana orèng, aju sè ampo aghibâ matè. Karna mon urusan hukuk adami rèya kana', mon engko' andi' dhusa ka kakè, la tobhât la leddu'. Allah lo' nyapora, mon lo' bâ'eng nyapora kaadâ'. Pingastètè, usahalah kaangghuy lo'. Pakanè palèng bhâghus kana' kakè. Mon tèdungnga. Ya Allah, orèng-orèng sè nyakè'è dhân kaulâ sadhâjâ, Pangèran, sengaja lo' sengaja kaulâ mènta saksèna ajunan bi' dhân kaulâ èsapora. Dhâggi' dhijâ katèdung, "Ya Allah, abdhina nyo'on petunjuk kaangghuy lo' angès-ngès ka orèng laèn. Kaangghuy lo' èsakè'è rèng, lo' nyakè'è ka orèng laèn." Arè kana' ngartè. Di, engko' bi' kakè malako pa-apa, yâ, arè pabâdâ bâkto, pabâdâ anu. Cè' pasèksa. Adhu, enjâ' luar biasa, kana'. Ta' bâdâ. Ko' serrèng mator tentang ceramah. Bâdâ orèng wali kana' samponna sèdhâ bi' Allah berri' istana sè luar biasa kemewahan. Bi' Allah èparèksanè. Kakè tao, yâ, bi' engko' èparajâ pangkat. Ayo. Yâ, jâ' abdhina ahli mella' malem, abdhina ahli maca Qur'an, abdhina ngarang kètab bânnya', abdhina ahli morok. La èsebbhut kabbhi, Allah enjâ' bânnè jiyâ engko' sè cè' ridho ka kakè. Bângènga, tamba bâ'eng tao terrang ojhân ajhâlânan kakè adhârât. Dâpa' tengnga jhâlân ngatèla è budhu kocèng ècapo' ojhân kacellebbhân. Bi' kakè kala abâli polè ka romana kakè, pangendu sampè' bârâs cellep kocèng. Ajiyâ engko' sè cè' ridho ka kakè, sèngghâ kakè bi' engko' èberri' pangkat sè cè' moljâna. Ènga', luar biasa. Mèlana Imam Ghazali radhiyallahu waktu ngarang kètab. Lambâ' kan nolès rè bi' mangsen, wah. Dhel nolès, dhel nolès. Samponna dhel bâdâ mano' ngènom, apa? Bâdâ lala'. Lala' ngènom ka mangsen. Ghi' neng-enneng ghâllu èpakennyang. Ètorot ghâllu. Ra-ghârâ jiyâ bi' Allah Ta'ala èparajâ pangkat bi' Allah. Mangkana mon ko' bi' kakè sè nyama lala'. Adâ' bhendher lala'. Bânnya' kèna carèta-carèta kadhâ' jiyâ. Bâdâ polè rèng wali bârât dâ' Jakarta mellè bunglon. Dâpa' ka Madhurâ tèngalè è kombi'â kalowar bilis duwâ'. Èsabâ' kèna abâli polè ka Jakarta mabâli rèya. Arapa? Tako' bilis rè andi' binè andi' lakè. Abâli ka Jakarta mabâli bunglon. Allah. Bânnya' para ulama polè arè bâdâ kamar khusus. Kèng makanè bilis, bâdâ ghulâ, bâdâ sabhârâng, bâdâ. Waduh, sakamar ro bilis bânnya'. Kèng parlo terro asadhâka ka bilis makanè. Mangkana mon ko' bi' kakè kèng lèbât èadhângnga pètes. Iyâ, ayo jhilling. Apa mè' dâlâ mètes? Berrâ' bi' apa kakè èlèbâdhi bilis èadhâng? Mè' ra-kara, mè' rasana sè èpètes. Ca'na bilis engko' andi' sala apa? Sènga' kastètè. Terus, wa nafaqatuz zaujatil mumakkinati min nafsiha wajibatun. Dhinèng èngonè binè sè angongngaghi, artèna sè lo' mumakkina ko' ay ghairu nazizah, nasyizah, lo' minggat. Ten lo' nusyuz. Dhinèng èngonè binè sè ampon ngongngaghi dhâri abâ'na rèng binè, wajibatun, panèka wajib. Sènga' ngèngonè binè nèka wajib bân dhâddhi otang, na'. Laèn bi' ngèngonè ana'. Mon ngèngonè ana' pas lo' ngèngonè kakè arè kèng dhusa. Tapè mon binè dhâddhiyâ otang. Ibarat arè satèya 50, mon lo' ngèngonè lagghu' nyangghina 100. Mon lagghu' pagghun iyâ du malem nyangghina 150, nyaman mètong rèng binè' jârèya. Bârâmpa bânnya' paghi' rèng lakè' èpanggil ka sowarghâ. Dhing dâpa' bâng-labâng ka sowarghâ. Èseddhuk binèna, "Kamma kakè, Ka'?" "Iyâ, ka sowarghâ ta' èpanggil." "Adhu, pantes kakè maso' sowarghâ, kèng mayu asidang ghâllu." "Asidang apa?" "Engko' sè lo' toyèng mon è lambâ'." Arè, akhèrra rèng la adâ' sè kodhu nyerra, kana' kodhu nyerra, nyamana otang. Rèng adâ' sè èserra'aghina, terpaksa amalla sè lakè' bâghi sè binè'. Sè ghâghemmet, "Tsumma turiha finnar." Panggilan dâ' sowarghâ, toko-toko èjhungka'aghi dâ' naraka. Arèya hukuk adami luar biasa. Sè cè' ngerri kana', yâ. Paghi' manossa tegghu' neng ara mahsyar. "Ayo, sapa sè nuntut rèya?" "Yâ, rè. Arè Abdullah Khan, sapa sè endâ' nuntut ka rèya?" Arèya dâteng kabbhi. Ènto neng aotang lo' nyerra, ènto neng nèka, ènto neng nèka. Wah, adâ'. Arèya ara mahsyar. Warid fil hadis. Allah, mèla ngastètè, sènga' ngastètè. Arèya. Bân utamana, kaotamana ngèngonè binè luar biasa, kana'. "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu ala raqabah, wa dinarun tasaddaqta ala miskin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, a'dhamuha ajra alladzi anfaqtahu ala ahlik." Dhâbu Kanjeng Nabi. Lebbi jelas, bân andi' pèssè 50.000 ghi' lagghu bâghi dâ' masjid, arè fi sabilillah. Andi' 50.000 polè bâghi dâ' rè, abârdhika'aghi budhâk. Bâghi dâ' budhâng. Andi' 50 polè bâghi dâ' rèng ngemmès. Andi' polè 50 bâghi bâlânjhâna binèna. Padâ 50, kan? Kemma sè palèng rajâ, sè bâghi binè ghellâ'. Arapa mè' dâ' iyâ? Karna ngèngonè binè rè wajib. Aberri' dâ' masjid, dâ' rèng ngemmès, arèya sonnat. Sadhâjâ kalakowan sonnat bi' kalakowan fardhu, apa bhâi arèya lebbi rajâ ghânjhârânna fardhu. Bhâjâng fardhu bi' bhâjâng sonnat rajâ'ân ghânjhârânna bhâjâng fardhu. Pasa fardhu bi' pasa sonnat rajâ'ân ghânjhârânna pasa fardhu. Kèng bâdâ, kana', sonnat mennang bi' fardhu bi' wajib. Apa? Engko' sonnat ngolok salam ka kakè, "Assalamualaikum." Kakè wajib nyambit. Kemma rajâ, kana', ghânjhârânna orèng sè ngolok salam bi' sè nyambit, rajâ'ân ghânjhârânna orèng sè ngolok salam. Padahal hokom ngolok salam sonnat, nyambit wajib. Kènè'an ghânjhârânna. Pakolè, iyâ, kèng lo' kèra bâdâ rè, kana'. Bâdâ orèng andi' otang ka sèngko' 2 juta. Samajâ teppa' satèya rèya ghi' lagghu, dântè' bi' engko'. Nyerra satèya koca', ghi' la dâteng bâ kèng asapora. Adhu, ta' langkong kèto saporana lo' bisa nyerra mangkèn, ètonda'a otang ghulâ samènggu aghi', kèng cè' lo' mangghina nyo'on sapora. Nyarè diyaran kèng cè' lo' nemmona. Èpokok bi' Allah, "Fanadhiratun ila maisarah." Èkowa, wajib antos sampè' andi' pèssè. Jhâ' paksa orèng lo' andi'. Wajib. Tapè sonnat lo' mènta serra. Kemma rajâ ghânjhârân. Rajâ lo' mènta serra. Dhâddhi kakè pola bâdâ rèng aotang lo' bisa nyerra, yâ la, la jhâ' nyerra. Wah. Adhu, luar biasa jâ ghânjhârân. Kè lo' kèra bâdâ, boleh tempeleng, iyâ. Dhâddhi adântè' hokomma wajib, lo' mènta serra hokomma sonnat. Arè rajâ'ân lo' mènta serra, padahal sonnat. Ya. Arèya kana' sè wajib èèngonè mon mumakkinah. Artèna lo' nusyuz, mon nusyuz. Arèya. Nusyuz rèya kana' termasuk keluar dari paghâr, keluar paghâr roma. Dhâddhi keluar ka laong paghâr, ka tèmorra paghâr, arèya lo' wajib èèngonè. Arè kènga'è, kènga'è. Dâ' mèlana orèng lakè binè pabâdâ kasapakadhân. Jhâ' mungkin orèng binè', Ka', arèya ca'na pangajiân, Ka', mungkin ko' kèng kalowar dâri paghâr, ko' la wajib èngonè, ayo jhâ' dâ' iyâ, Ka', ko' mènta sapora. Sè penting ko' kalowar na-ghenna, bânnè kalowar adhâ-endhâ ko'. Masa ta' arapa bârâ kasapakadhânna. Sè nomer duwâ', nusyuz, ajhâlânan lo' amit. Sè koca' ajhâlânan lo' amit rè kalowar dâri bâtes dhisa. Sanaos budina romana. Ya. Arè kalèbun Bancaran, bâdâ sè kalèbun Bancaran, ya. Padinna' kalèbun dimma, Pajâgân. Tang roma dinna'. Arè mon kalowar dâ' kanna', arè berarti ajhâlânan, ya. Polè sampè' lebbi jelas, mènta orèng Bancaran sampè' dâpa' dâ' Pajâgân, arèya mon lo' amit, lo' wajib èngonè. Nomer tello', tamaso' nusyuz, èkapolonga tèdung lo' endâ'. Ta' wajib èngonè. Bahkan kana' maghundhâ' mon ollèna man-ngoman, lo' wajib èngonè. Jhâ' ngajhâk molaè kol 9, èberri' kol 11. Ta' dâlâ lo' terro, dhi. Arè mon èberri' kana' lo' wajib èngonè arapa? Ngasèp. Ah, bâdâ ngasèp bhâreng. Ngartè? Bahkan maghi marè èbâghi, pèssèna maghi èbâghi, bâlânjhâna mon lo' endâ' kennèng taghi. Bâdâ rèng lakè binè sè binè ngoca', "Ka', essèna dâpor adâ' kabbhi, Ka'. Pokok kèng la cè' ghemmeddhâ, Ka'." Akhèrra bi' sè lakè, "Ya, Li', 500.000, 500.000, la bâlânjhâ kala' saba' dâpa' kala'." Abâlânjhâ sè binè' sabârâng bâdâ. Atana' marè kol 9, "Ka', ngèrèng sadhâ'ârâ. Ka' la massa' kabbhi." Pangoca' sè lakè', "Dinah ra, Li', ko' angkana dâggi'." "Ka' kamma ayo no-ano ghâllu." Jhâ' pas bâdâ no-ano la bâreng. Palo endâ'. La, iyâ, mon lo' endâ' kemma sè 500. Yâ, adâ' marè engko' lo' tao apa, tao 500. Iyâ, wajib ngantè'è, kan. Mon lo' endâ' rèng binè' wajib ngantè'è. Maka padahal marè li-bâlli bâlânjhâ, engko' lo' tao bâlânjhâ, engko' tao pèssè 500. Ayo pabâli. Dhâddhi orèng binè' mon terro lo' pabâliyâ, langkaghi ta' la marè. Allah. Arè kana'. Wa hiya muqaddaratun. Wa iyâ dhinèng, apa? Nafakona binè muqaddaratun panèka èkèra, panèka èbitong, artèna èokor. Fa in kana zauju musiran famuddani. Maka lamon bâdâ lakè nèka rèng soghi, maka duwâ' mud nèka palèng gheddhi. Arè kana' bânnè okoran wajib. Artèna lo', artèna cokopi. Arè sè ghâllu sacara ano, orèng mon soghi dumut, samut arè 6 on satengnga. Berarti mon dumut, 6 on satengnga kaè du kalè. Arè sakonè'. Emmut ghellâ' min ghalibi qutiha, dâri kaprana kakanna rèng binè' ghellâ', iyâ mon dinna' jhâghung padi. Wa minal udumi wal kiswati ma jarat bil adatu, ay wa yajibu minal udumi. Bân wajib polè dâri ngan-ghânganan bân angghuy ponapa sè ajhâlân bi' kalaban ponapa adat. Adat neng dinna' apa, ghângan apa ya, ghângan tana', ghângan apa, toroy, ta' tambah ghângan oto', bhidhâ la. Adat sè neng dinna'. Dâ' iyâ ghi' angghuy. Bân andi' binè wajib nyalènè angghuy è dâlem sataon du kalè, per 6 bulân. Angghuy menurut adat. Tapè wa in kana mu'siran famuddun. Bân lamon bâdâ lakè ghellâ' panèka malarat, orèng bânnè rèng soghi, famuddun, cokop sammut. Wa ma ya'tazimu bihil mu'sirun. Bân wajib bhârâng sè angan-ghângan bi' kalabân bhârâng pasèra orèng sè malarat. Ya, ghângan apa? Ya, jhuko', artèna ghângan jhuko' apa ya menurut kemampuan. Jadi, ya, mungkin mon orèng soghi, tantona kayaan. Mon orèng lo' andi', ya cokop dhâng-pèndhâng, rèng-ghèrèng jhâ'. Wa yaksunahu, bân ngangghuy ghellâ' mu'sirun bi kalabân ma apa ca'na adat kèya. Wa in kana mutawassitan fa muddun wa nisfun. Bân lamon bâdâ rèng lakè' ghellâ' panèka rèng seddheng lo' soghi jhughân lo' mèskèn, maka nèng saemmud bân saparo, wa minal udumi wal udumi atabâ udami bi dhammid dal wa sukuniha. Bân dhâri napa? Bân dhâri ngan-ghânganan bân angghuy seddheng-seddheng. Dhâddhi mon la anu rèya kana, angghuy anu rèya apa ca'na kabâdâ'ânna dhibi'. Sè penting cokop rèng binè' rowa. Wa in kanat mimman yukhdamu mitsluha fa alaihi ikhdamuha. Bân lamon bâdâ binè nèka tamaso' dhâri orèng sè èhaddami, sè èbhântui, ponapa mènta rèng binè', maka wajib dâ' rèng lakè' ponapa parèng haddam dâ' rèng binè'. Mon kakè kana abinè nyaè jâ' mongkèn. Abinè orèng sè la kalo' biyasa alako. Sè lakar biyasana sè nana'aghi rèng laèn andi' pembantu. Molaè ghi' lo' alakè kakè, lakar la lo' tao ana'-tana'. Yâ kakè wajib abâri' pembantu. Nyèwa'aghi orèng kakè onto' nana'aghi binèna. Bânnè pas binèna jiyâ sè nyek-penyek. Ngartè? Dhâddhi wajib arè ka lakè ngaè dhiyâ. Wa in a'sara bi nafaqatiha falaha faskhun nikah. Bân lamon malarat lakè kalabân ngèngonè rèng binè', maka laha kèngèng rèng binè' ponapa marosak kabinan. Sè koca' faskhun nikah rè entar alapor dâ' pangadilan, "Kaulâ, Pak Hakim, nèka andi' lakè ternyata lo' bisa ngèngonè kaulâ, kaulâ mènta tellak." Dhâggi' èurus bi' hakim, tellak. Ètellak hakim nèka fasah nyamana. Lo' kodhu abit, kana', ghân sampè' bârâmpa bulân? Nèng 3 arè. Dhâddhi, mon 3 arè, 3 malem lo' bisa alapor ka pangadilan. Mon bi' pangadilan ètarèma, dhâggi' ternyata lakar kèng lo' ngèngonè, arèya bisa ètellak. Wa kadzalika in a'sara bis sadaq qabla dukhul. Sanèka jhughân lamon malarat lakè kalabân aberri' mas kabin sabellunna kabeccè'an. Bâdâ orèng lakè binè kana' ghi' lo' kabeccè'an, ternyata mas kabin lo' dhi-bâgi. Lo' andi', sè èghâbâyâ mas kabin lo' bisa èbânjâr. Lapor ka pangadilan. "Pak pangadilan, kaulâ alakè ternyata lo' bisa majâr mas kabin," lekka. Lagi pangadilan lo' neng-neng kodhu urus. Mon ternyata lakar lo' mampu ongghu, ya bisa ètellak bi' hakim. Alakè laèn bhâi sè bisa majâr mas kabin. Faslun. Wallahu subhanahu wa ta'ala.